Steinprentuð andlitsmynd hans því nær í öllum fremri heimilum á Íslandi. En hans andlega mynd óafmáanlega grafin í hverju íslensku hjarta. Og minning hans og nafn mun lifa í ástsælli frægð svo lengi sem Íslands heiti til á þjóðanna vörum. Þannig segir Jón Ólafsson ritstjóri frá andláti Jóns forseta árið 1879 í blaði sínu Skuld. Séra Matthías Jochumsson ritstjóri Þjóðólfs lýkur frásögn sinni andlát og útför Jóns Sigurðssonar með þessum orðum. Grátt þú, fósturjörð, þinn mikla son, en vert þú vonglöð, þú ólst hann sjálf og áttir. Lýðveldisárið 1944 lýsir Vilhjálmur Þ. Gíslason útvarpsstjóri ímynd Jóns Sigurðssonar meðal þjóðarinnar svo. Jón Sigurðsson hefur í rauninni verið tekinn í helgramanna tölu á Íslandi. Hann sómi þess, sverð og skjöldur. Og allir Íslendingar eru börn hans, svo að nefnd séu 2 algengustu vígorðin hann. Sannleikurinn sá að Jón Sigurðsson lifir alveg sérstöku lífi í meðvitund landsfólksins. Hann lifir þar eins og gömul þjóðsaga, eins og endurminning sólarlag sem við sáum fyrir mörgum árum. Þekkingin á Jóni Sigurðssyni hefur verið fremur lítil. Næstum engir hafa fram að þessu lesið rit hans. Jónas Hallgrímsson lesinn, Hallgrímur Pétursson sunginn, Snorra Sturluson þekkja ýmsir. Samt ekki að jafnaði minnst afmæla þeirra eða ártíða. En á afmælistegi Jóns Sigurðssonar, sem að vísu sumardagur, þjóðhátíð. Nokkru fyrir 1860 báðu franskir menn leyfi til að reisa fiskvinnslustöð við Dýrafjörð. Jón Sigurðsson var hlynntur þessari málaleitan Frakka, enda var hann jafnan fús til þess að grípa þau tækifæri sem gáfust til að opna Ísland fyrir erlendum viðskiptum og fjárfestingu. Í þessu tilviki var hann sérstaklega áfram að Íslendingar lærðu af Frökkum að byggja fiskvinnsluver og lærðu að verka fisk eins og þeir. En til að styggja ekki stuðningsmenn sína, lét hann málið ekki til sín taka opinberlega, enda logaði landið í eldheitum umræðum beiðni Frakka. Bændur fyrir vestan og í öðrum sveitum létu sitt ekki eftir liggja, heldur fordæmdu þeir ásælni Frakka á fundum og töldu sumir að menningu og sjálfsforræði þjóðarinnar stafaði bráður háski af fyrirhugaðri fiskvinnslustöð. Leyfið var ekki veitt. Björn Þorsteinsson sagnfræðingur rekur þessa sögu í bók sinni 10 þorskastríð. Hann greinir réttilega frá andstöðu bænda við ósk Frakka og telur Jón forseta hafa verið í hópi þeirra sem veittu Frökkum harða andspyrnu og hælir honum óbeint fyrir staðfestu. En Björn fer mannavillt. Hann ruglast á Jóni Sigurðssyni alþingismanni og hreppstjóra í Tandraseli og Jóni forseta og egnar hinum síðarnefnda þingræðu hins fyrrnefnda málið, svo sem ljóst af alþingistíðindum frá þessum tíma. Þessi villa gengur aftur í nokkurum bókum frá síðustu árum. Hún gefur tilefni til að spurt sé hvaða skoðanir hafði Jón Sigurðsson á erlendum viðskiptum og erlendri fjárfestingu.
Jón Sigurðsson lifði og hrærðist í heimi frjálslyndra menntamanna í Kaupmannahöfn, allar götur frá námsárum sínum á 4. áratug 19. aldar til æviloka og tileinkaði sér hugmyndir þeirra og hugsunarhátt. Uppörfun heimsborgarinnar ásamt upplægi hans sjálfs gerði hann að frjálslyndum og víðsýnum umbótamanni, einkum í efnahags- og menntamálum. Mesta áherslu lagði hann á nauðsyn frjálsra viðskipta milli Íslands og annarra landa og einnig innan lands í stað verslunar einokunar Dana. Fríverslun var í huga hans forsenda endurreisnar Íslands og endurheimtar íslensks sjálfstæðis frá Dönum. Boðskapur Jóns forseta á brýnt erindi við Íslendinga enn þann dag í dag. Hann heimtaði alfrjálsa verslun og engar refjar. Hann gerði enga fyrirvara og engar undantekningar. Þegar verslaninn var frjáls í fornöld, þá var landið í mestum blóma. Verslunarfrelsið ætti að vera sem mest. Meðan nokkrir annmarkar eru slíkir eftir sem vanir að fylgja verslunar ánauð, þá eru þeir hver sig hinn sterkasta ástæða frelsisins sem reynst hefur að öllum vonum. Ísland á hægast með að fá nauðsynjar þær sem það þarfnast með því að leyfa öllum sem það geta að færa sér þær. Atvinnuvegir landsins dafna svo best að verslanin sé sem frjálsust og með þeim hætti einum geta kaupstæðir komist á fót svo í lagi fari. Allt ásigkomulag Íslands mælir þess vegna með verslunarfrelsi. Jóni var því ljóst að fríverslun var ekki aðeins tæki til að bæta lífskjör þjóðarinnar, heldur einnig til að efla þéttbýlið. Vilhjálmur Þ. Gíslason segir í ritgerð sinni frá 1944. Jón Sigurðsson einhver fyrsti sjálfráður fulltrúi sjálfstæðrar bæjamenningar í íslensku þjóðlífi, en mannkynssagan sýnir að menningin og útbreiðsla hennar hefur mest byggst á bæjum og borgum, þó að þær hafi hins vegar oft sótt mannval sitt í sveitirnar. Jón Sigurðsson svo fyrsti sem leggur kröftuga áherslu á gildi og á framtíð Reykjavíkur. Áður var það algengast í þjóðernisbaráttunni að líta með fyrirlitningu á þær bæjarbyrjanir sem til voru og að vísu illa danskar. Jafnvel Skúli Fógeti, sjálfur höfundur Reykjavíkur, bjó ekki sjálfur í bænum, heldur var hann stórbóndi í sveit við bæinn. Jóni Sigurðssyni var einnig ljóst samhengið á milli viðskiptafrelsis, menntunar og menningar. Ekkert land í veröldinni sjálfu sér einhlítt, þó heimska mannanna hafi ætlað að koma sér svo við að það mætti verða. Þegar nú verslaninn frjáls, þá leitar hver þjóð með það sem hún hefur aflögu, þangað sem hún getur fengið að sem hún girnist. Sú þjóð sem fært loðir við veröldina, ef svo má að orði kveða, á einum þætti og ljós menntunarinnar lýsir henni frá einni hlið. Þetta hnekkir framförumennar á margan hátt og gjörir hana ókunnuga veröldinni og einþykka og hleypidómasama. Hvaða skoðun ætli Jón Sigurðsson hefði haft á hugsanlegri inngöngu Íslands í Evrópusambandið á okkar dögum? Það ekkert hægt að fullyrða, því að Jón forseti stóð ekki frammi fyrir þeim vanda á sinni tíð. Við vitum að hann var eindreginn viðskiptafrelsisinni. Við vitum einnig að evrópskir viðskiptafrelsisinnar okkar daga eru næstum allir hlynntir aðild landa sinna að Evrópusambandinu, því að höfuðmarkmið sambandsins einmitt að glæða viðskipti og bæta lífskjör fólksins í álfunni með því móti. Fleira hangir þó á spýtunni, þar á meðal hættan sem sumir telja að smáríkjum sé búin í allsherjarbandalagi með miklu fjölmennari þjóðum. Þeir sem hika eða eru beinlínis andvígir aðild orða þessa hugsun stundum svo að stórþjóðirnar muni svelgja hinar smærri. Þú heldur að einhver svelgi okkur. Látum þá alla svelgi okkur í þeim skilningi að þeir eigi við okkur kaup og viðskipti. Frelsið ekki því að lifa einn sér og eiga ekki viðskipti við neinn.
Frelsið kemur að vísu mest fram manni sjálfum, en ekkert frelsi sem snertir mannfélagið kemur fram nema í viðskiptum og þau eru því nauðsynleg til frelsis. Jón Sigurðsson lýsir andstæðingum viðskiptafrelsi svo að fáir leggi sér niður við að hugsa ítarlega mál þetta, þó það sé eitt af velferðamálum landsins og skoði þess vegna eitt og annað sem minnst vert og láti það villa sér sjónir á hinu meira. Sumir þekki ekki sögu landsins og tortryggja allar þær ályktanir sem þaðan eru teknar og af dæmum áþekkra landa. Og sumir eru hræddir við allar breytingar og halda fast við málsháttin að skjaldan fari betur þá breytt en gæti ekki hins að sami saur vestur og að mörgu hefur verið breytt til batnaðar bæði á Íslandi og annar staðar. Landsmenn þurfa ekki að óttast verslunarfrelsi. Þó þeir gæti varla flutt neitt af vöru sinni burt sjálfir fyrst sinn, því verslunarfrelsið bægir þeim alls ekki frá að færa sig upp á skaftið og taka smám saman meiri og meiri þátt í verslun landsins, ef þeir gæta sín og hirða velferð sína og framför. Verslunarfrelsið verður þeim miklu framar til uppkvatningar og léttis eins og það hefur orðið annar staðar. Viðskiptamálin voru ekkert aukamál á dagskrá Jóns forseta. Heldur voru þau mál málanna í huga hans ásamt skólamálum, en þau voru þá einnig í ólestri. Málflutningur Jóns Sigurðssonar fór eins og þungur þytur landið. 12 árum eftir að ritgerð Jóns verslun á Íslandi birtist, eða 1855, féllust Íslendingar á að taka upp fríverslun út á við, með því að afnema aldalanga verslunareinokun Dana. Eigi að síður urðu forfeðrum okkar á alvarleg mistök að því leyti, að ekki var hróflað við ýmsum þrúgandi hömlum á innlend viðskipti, verðlags- og launamyndun, hreyfanleika vinnuafls á milli staða og iðnþróun almennt. Jón Sigurðsson eyddi öllum fullorðins árum sínum í Kaupmannahöfn þar sem hann bjó við óviss kjör. Hann var handritasafnari og fræðimaður fyrst og fremst. Hann vann að athugunum á gömlum íslenskum handritum og útgáfu þeirra í Árnasafni í nærfellt 45 ár. Það var aðal starf hans. Hann var embættislaus en fékk starfsstyrki. Í nokkur ár var hann skjalavörður í þjónustu danska ríkisins. Hann mun hafa hreyft þeirri hugmynd við fáeina vini sína og samstarfsmenn að Íslendingar ættu að skipa verslunarfulltrúa í Kaupmannahöfn að fengnu viðskiptafrelsi árið 1855 til að gæta hagsmuna Íslands í höfn. Og hver hefði þá verið betur til þess fallinn að gegna því starfi en hann sem átti mestan þátt við því að frelsi fékkst. Enginn fékkst þó til að flytja tillögu þetta á Alþingi, svo að ekkert varð af þessu. Jón Sigurðsson sótti tvisvar starfa á Íslandi. Fyrst sótti hann yfirkennarastöðu við Lærðaskólann þegar skólinn var fluttur frá Bessastöðum til Reykjavíkur árið 1846. En annar maður, doktor Hallgrímur Skeving, var tekinn fram yfir Jón. Aldarfjórðungi síðar, árið 1872, sótti Jón rektorsembættið við Lærðaskólann, eftir fráfall Jens Sigurðssonar rektors, bróður Jóns. Jón trúði Tryggva Gunnarssyni, síðar bankastjóra og alþingismanni fyrir því, að hann þyrfti á starfinu að halda fjárhagsins vegna. En tæki hann því, þá væri lokað munninum á honum, því að hann yrði þá að hætta að rita þau mál sem væru yfirboðurum hans andstæð.
Þegar umsókn Jóns hafði ekki hlotið afgreiðslu eftir 1,5 árs bið, dró hann hana tilbaka. Mér hefur oft sárnað hvernig Íslendingum fórst við Jón Sigurðsson, sagði Tryggvi Gunnarsson síðar af öðru tilefni. Tryggvi hafði eftir andlát Jóns samband við Brynjólf Bergslén og falaðist eftir líkneski af Jóni Sigurðssyni í fullri líkamsstærð. Fjárskyldi aflað með samskotum. Bergslén var þá orðinn vel þekktur listamaður Norðurland af líkneskinu af Karli Jóhanni konungi, sem stóð þá og stendur enn framan við konungshöllina í Oslo og var Íslendingum kunnur af brjóstmyndinni af Jóni í Alþingishúsinu. Bergslén féllst á þetta, kvaðst sammála Tryggva að helst ætti að reisa styttu af Jóni á torgi en ekki skjöld á gröf hans og sendi Tryggva teikningar. Var þá stofnuð nefnd þar sem Tryggvi átti sæti ásamt öðrum. Nefndin ákvað gegn vilja Tryggva að reisa ekki styttu af Jóni á torgi, heldur láta legstein duga fyrst sinn. Hið eina sem frá Bergslén kom var því lítill skjöldur á legstein Jóns í kirkjugarðinum í Reykjavík. Það var svo ekki fyrr en 1910 að Einar Jónsson, sem var þá ungur og óþekktur myndhöggvari í Kaupmannahöfn, var fenginn til að gera líkneski af Jóni Sigurðssyni. Stytta Einars ásamt mynd hans af brauðryðjandanum á stöplinum var afhjúpuð fyrir framan stjórnarráðið á aldarafmæli Jóns 1911. Hún var síðan flutt á Austurvöll 1931, þar sem hún hefur staðið síðan. Jón Sigurðsson átti mikinn þátt í endurreisn Alþingis sem ráðgjafarþings árið 1845 eftir langt hlé. Frá 1845 til dauðadags var hann kjörinn til þingsetu fyrir Ísafjarðarsýslu, ávallt með öllum greiddum atkvæðum nema í fyrsta og síðasta skiptið. Í fyrsta skiptið sem hann bauð sig fram fékk hann 50 atkvæði af 52, allir kusu hann nema sóknarprestur og sýslumaður. Hann var lengst forseti þingsins og hélt því færri ræður í þinginu en ella. Framlag Jóns forseta er ekki bundið við stjórnmálastarf hans, heldur munaði ef til vill ekki minna leiðsögn hans og framfara hvöt, sem birtist í fjölda greina hans verslunarmál, skólamál, sögu, lög og stjórnmál. Ný félagsrit sem hann ritstýrði sjálfur 3 áratuga skeið og birti margar greinar sínar í, seldust þó ekki vel. Upplagið var 400 seld eintök. Tryggvi Gunnarsson segir í endurminningum sínum: Eigi var nú áhugi landsmanna að kynna sér stjórnréttindamál meiri en þetta. Ritgerðir Jóns í nýjum félagsritum voru þó helsta uppspretta orðstýrs hans og áhrifa með þjóðinni. Séra Arnljótur Ólafsson hefur yfirleitt verið talinn vera fyrsti íslenski hagfræðingurinn, sem höfundur fyrsta hagfræðiritsins á íslensku. Auðfræði hans kom út í Kaupmannahöfn árið 1880. Arnljótur Ólafsson hafði lagt stund á hagfræði við Hafnarháskóla án þess að ljúka prófi í þeirri grein. Sé hún tekin gild skilgreiningin á bakvið þá viðteknu skoðun að séra Arnljótur hafi verið fyrsti íslenski hagfræðingurinn, sem höfundur fyrsta hagfræðiritsins á íslensku. Þá virðist heldur nær að telja Jón Sigurðsson forseta hafa verið fyrstan. Hann lauk að vísu ekki prófi í hagfræði í Höfn frekar en Arnljótur, né heldur í nokkurri annarri grein, en hann stundaði nám í hagfræði og stjórnvísindum auk sögu og málfræði við Hafnarháskóla. Árið 1843, næstum 40 árum áður en auðfræði séra Arnljóts kom út, birti Jón Sigurðsson ritgerð sína verslun á Íslandi í nýjum félagsritum.
Þar færir Jón gild rök að kostum frjálsra millilandaviðskipta með fjölbreyttum blæbrigðum. Ritgerðin ber vitni staðgóða þekkingu hans á hagfræði og sögu síns tíma. Þessi höfuðritgerð Jóns var ekki eina ritsmíð hans hagfræði. Heldur birti hann einnig til dæmis Litla fiskibók 1859, Litla varningsbók handa bændum og búmönnum á Íslandi 1861 og aðra langa ritgerð verslun og verslunarsamtök í nýjum félagsritum árið 1872, auk fjölmargra annarra ritgerða og greina. Dönum var vel kunnugt hagfræði þekkingu Jóns Sigurðssonar af skrifum hans í dönsk blöð. Það kom til tals árið 1855 að hann yrði skipaður hagstofustjóri í Danmörku, en af því varð þó ekki. Ísland ef til vill eina land heimsins, þar sem faðir lands og lýðveldis var jafnframt fyrsti hagfræðingurinn. Þessari hlið sjálfstæðishetjunnar hefur þó lítt verið haldið til haga í Íslands sögu þeirri, sem kennd hefur verið í skólum landsins æ síðan. Þjóðernissinnan og þjóðfrelsishetjuna eru höfð hástemmd orð í námsefni handa börnum og unglingum, en alþjóðasinnan og hagfrelsishetjuna lítið sem ekkert sagt. Þess vegna mun flestum núlifandi Íslendingum ókunnugt afstöðu Jóns Sigurðssonar til efnahagsmála og frjálsra viðskipta. Hefðu þeir vita betur, óvíst hvort tekist hefði til dæmis að leggja bann við innflutningi landbúnaðarafurða skömmu eftir 1930. Bannið stendur enn að miklu leyti í reynd, þrátt fyrir nýlegt GATT-samkomulag. Jón forseti sótti styrk og stuðning til bænda, en hann skildi nauðsyn þess að nota frjálsari viðskipti til að efla bæina sem voru að verða til og vaxa upp við sjávarsíðuna. Hann beitti sér sjaldan í þeim málum þar sem skoðanir hans stönguðust á við viðtekið álit Íslendinga, en þó lagðist hann gegn stuðningsmönnum sínum í fjárkláðamálinu, þegar hann mælti með lækningu eins og danska stjórnin í staði niðurskurðar nokkru fyrir 1860. Hylli hans meðal Íslendinga dvínaði verulega tíma. Hann kom ekki til Íslands í 6 ár samfleytt eftir þetta, árin 1859 til 1865. Honum var ekki boðið til hátíðarinnar á Þingvöllum á 1000 ára afmæli Íslandsbyggðar árið 1874, undir því yfirskini að hann væri embættislaus. Kannski vegna þess að hann sótti styrk og stuðning til bænda, tók Jón Sigurðsson aldrei afstöðu gegn vistarbandinu, sem var þó eins konar ígildi þrælahalds. Vistarbandið batt vinnumenni við einstaka bændur og jarðir, svo að vinnumönnum var ófrjálst að leita sér að annarri, betur launaðri vinnu við sjávarsíðuna, þar sem bæirnir voru að vaxa úr grasi. Vistarbandið var ekki numið úr lögum fyrr en eftir árið 1890, en þó voru ýmsar hömlur áfram lagðar á flutninga vinnufólks úr sveitum að sjó, til dæmis það var skuldugt, og á þróun þéttbýlis yfirleitt. Enn eimdi eftir af þessum hömlum miðja þessa öld. Jón Sigurðsson var eigi að síður einarður þjóðfélagsgagnrýnandi. Til að bæja annmörkunum þarf að halda þeim alltaf skarpt fram og sýna hvað skaðlegir þeir séu í alla átt. Með því næstum síðir það sem maður vill, en þögnin heldur öllu í status quo, og status quo, vitum við, afturför. Af þessum orðum Jóns öllum og öðrum skrefum má ráða hverjum augum hann liti nú, málflutning þeirra sem hafa staðið í vegi fyrir frjálsum og heilbrigðum markaðsbúskap á Íslandi á þessari öld, vekti hann yfir þeim. Enda segir Jón í ritgerð sinni verslun á Íslandi. Og ekkert hryggilegra umhugsunarefni fyrir þann sem nokkuð hugsar fósturjörð sína, en að sjá hvert tækifæri þannig sleppa fyrir eintóma handvömm þeirra sem ráðin hafa.
Vilhjálmur Þ. Gíslason segir í ritgerð sinni frá 1944. Þó að Jón Sigurðsson væri ágætur Íslendingur, þá tilheyrði hann alla starfsævi sína sérstakri tegund af Íslendingum. Hann var hafnar-Íslendingur. Það mótaði afstöðu hans á ýmsan hátt. Það hefur mótað í honum hugsunarhátt borgarans og hann var á margan hátt mjög sérkennilegur borgari í daglegu lífi og breytni, þó að hann væri mjög frjálshuga maður í mörgum skoðunum og í nýrri tísku. Hann var til dæmis skartmaður og veisluglaður og ræðinn. Hann hafði gaman af góðum mat og góðum vindlum, gaman af því að segja og heyra sögur náungan. Þá lét hann óspart fjúka það sem honum bjó í brjósti. Jón Sigurðsson eyddi miklum tíma í að sinna ýmislegu kvabbi landa sinna. Hann var fyrirgreiðslu stjórnmálamaður á eigin kostnað. Starfsvettvangur hans spannaði vítt svið, fræðastörf og stjórnmál. Þótt ritgerðir hans lyftri við og við af snilld, eru bréf hans hversdagslega efni og orðfæri. Í þeim brýnir hann samherja sinna til dáða með látlausum fortölum. Hann segir sjaldan frá sjálfum sér eða frá lífinu í Kaupmannahöfn, sem var heimsborgum hans daga ekki síður en nú. Ætla má að vinum Jóns og samherjum á Íslandi hefði mörgum þótt fengur í frásögnum hans til dæmis af menningarlífi Dana. En það fátt eða ekkert að finna í bréfum Jóns. Ekki lék honum heldur hugur og ferðalögum til annarra landa, þótt hann væri læs á ensku, þýsku og frönsku, auk Norðurlandamálanna. Hann fór sjaldan frá Kaupmannahöfn, en fór þó til Svíþjóðar og kom við nokkrum sinnum í Noregi og Skotlandi og einu sinni í Kíl á ferðum sínum til þings í Reykjavík annað hvert sumar. Aldrei þáði hann heimboð aldavinar síns Konráðs Maurer, prófessors í München. Og þegar hann væri í Reykjavík, gerði hann sér ekki tíðförult landið, hvorki í kjördæmi sitt fyrir vestan, né í önnur héröð, en hann fór þó allvíða landið vegna kláðamálsins 1859. Jón Sigurðsson var mannkostamaður að dómi allra þeirra sem hann hafa fjallað. Var hann skemmtilegur? Það ekki mikið vitað, annað en það að einkabréf hans eru engin skemmtilesning, þótt þar bregði sumstaðar fyrir leftarandi setningum sem sína að hann kunni að hafa verið hnittinn í viðræðum. Hann virðist þó hafa verið alvörumaður fyrst og fremst, en engin fjörkálfur. Hann kom öðrum sjaldan á óvart, utan einu sinni. Sigurður Nordal prófessor segir svo frá. Tvær merkiskonur, frú Ágústa Svendsen og Louise, dóttir hennar, sem seinna giftist Birni Jensinni, bróður sinni Jóns, voru viðstattar minningarathöfnina í Garnisonskirkju 13. desember 1879, eins og allir aðrir Íslendingar í Kaupmannahöfn. Þær sögðu svo frá að í kirkjuna hefði komið kona, ein síns liðs í hærra lagi, tígulegi framgöngu, sorgarbúin og með svo þétta svarta slæðu að andlitsdrættir urðu ekki greindir. Hún tók sér sæti framarlega í kirkjunni og þegar athöfnin byrjaði, setti að henni óviðráðanlegan ekka. Engin Íslendingana bar kennsl á hana. Jón Sigurðsson naut sína daga almennrar viðurkenningar og virðingar, sem helsti foringi Íslendinga í sjálfstæðisbaráttunni gegn Dönum, þótt fullur sigur innist ekki í þeirri baráttu fyrr en löngu eftir hans dag. Í innanlandsmálum var forystu hans og hugmyndum og hinbógin hafnað í hverju málinu á eftir öðru. Sverrir Jakobsson sagnfræðingur lýsir þessu svo. Aðeins á sviði verslunarfrelsis var almennur stuðningur í landinu við stefnu Jóns, en hann náði raunar aðeins til verslunar við útlönd. Ekki þarf að minnast á vinnulöggjöfina
eða ábúðarlöggjöfina. Þar reyndi Jón ekki einu sinni að berjast fyrir þeim frjálslyndu sjónarmiðum sem hann hlaut þó að aðhyllast. Í innanlandsmálum var hann nær ávallt í minnihluta og þar sem sjónarmið hans nutu mikil stuðnings, til dæmis stofnun búnaðarskóla, lögðust féleysi og almenn vanmáttarkennd á eitt til að tefja allar framfarir. Engin áhugi var á þeim kerfisbreytingum sem voru nauðsynleg forsenda þeirra þróunar sem Jón Sigurðsson æsti. Hálfri öld eftir hans dag ákvað Alþingi að draga aftur úr viðskiptafrelsinu sem enginn hafði átt meiri þátt í að koma á en Jón Sigurðsson og reyra utanríkisviðskiptin og efnahagslífið á ný í viðjarmið stýringar hafta og skömmtunar. Nú fór nýtt haftaskeið í hönd og stóð óslitið fram til ársins 1960. Ekki hefur þó enn tekist að leysa landið til fulls úr þeim fjötrum. Það haustkvöld í Herdísarvík, 31. október 1939. Það kvöld settist Einar aldrei þessu vant ekki í stólinn sinn, heldur á legubekkin sem stóð betur við útvarpstækinu og hlustaði hljóður á það sem flutt var. Horfin veröldinni og veröldin horfin honum, eins og Sigurður Nordal komst að orði. Þennan dag varð Einar Benediktsson 75 ára og Ríkisútvarpið helgaði þjóðskáldinu dagskrá sína. Hann hafði ekki komið til Reykjavíkur í nokkur ár og fáir komu að heimsækja hann. Hann lifði því mjög kyrrlátu lífi í Herdísarvík, var þar fáskiptin og fámáll, en því ljúfari og hýrari sem árin færðust yfir. Hálfum 3. mánuði eftir afmælið, í ársbyrjun 1940, var hann allur. Steingrímur J. Þorsteinsson prófessor, fyrsti ævisöguritari Einars, segir á einum stað: Oft og sárt hefur Einar sjálfsagt fundið til þess hlutskiptis að vera stórskáld smáþjóðar. Þess vegna miklaði hann fyrir sér gildi og hlutverk þjóðarinnar. Hann var borinn til þess að verða heimskáld, dæmdur til að yrkja á tungu fámennrar þjóðar. En innan þeirra takmarka sem tungan setur
er ríki hans voldugt. Þótt lítið sé að umfangi er það mikið að inntaki. Afmælisdagskrá útvarpsins þetta októberkvöld fjallaði næstum öll ljóðskáldið Einar Benediktsson og það gerðu einnig minningargreinar að honum látnum. Athafnamannin Einar Benediktsson var minna sagt. Hann sem hafði alla ævi barist ótrauður fyrir efnahagslegri upphefð Íslands með ráðum og dáð og varið til þess miklu meiri kröftum en til kvæðagerðar. Hann hafði að vísu ekki árangur sem erfiði í fjárhags- og framfaramálum þjóðarinnar sína daga, þótt hann sjálfur væri lengstum í góðum efnum. En nánast allt sem hann stemdi að með storminn í fangið átti þó eftir að verða með einum eða öðrum hætti eftir hans dag. Að Jóni Sigurðssyni forseta látnum var Benedikt Sveinsson, sýslumaður Þingeyinga, faðir Einars Benediktssonar, kunnasti forystumaður þings og þjóðar í sjálfstæðisbaráttunni til dauðadags 1899. Hann hélt merki Jóns forseta á loft í þjóðfrelsismálum. Á efnahagsmál bar hann þó ekki sama skinn og Jón. Þetta átti eflaust nokkur þátt í því að hagfrelsisbarátta Jóns forseta féll nú í skugga þjóðfrelsisbaráttunnar sem gnæfði yfir önnur þjóðmál allt fram til ársins 1918 þegar sambandslög Íslands og Danmerkur tóku gildi. Það fyndist því smám saman yfir hina þungu áherslu sem Jón forseti hafði lagt á nauðsyn frjálsra viðskipta í öllum greinum og þá leið á nauðsyn erlends fjármagns til framkvæmda. Að loknu lagaprófi í Kaupmannahöfn árið 1892 varð Einar Benediktsson hægri hönd föður síns við sýslumannsembættið í Þingeyjarsýslu. Fluttist síðan suður til Reykjavíkur og hafði þar mörg járn í eldi. Hann hóf þar fasteignamiðlun fyrstur manna og stofnaði jafnframt fyrsta dagblað landsins, Dagskrá, sama ár. Hann var ritstjóri blaðsins og skrifaði jöfnum höndum stjórnmál, atvinnuvegi, bókmenntir og menningarmál. Dagskrá var frá öndverðu eitt skæðasta vopnið í stjórnarbótarsókn Íslendinga. Einar Benediktsson barðist einnig á síðum blaðsins fyrir eflingu íslenskra atvinnuvega, ekki aðeins fiskveiða og ferðaþjónustu, heldur einnig hrossaútflutnings með bættri hestarækt og bankaþjónustu og hélt marga opinbera fundi til að vinna þessum málum fylgi. 20 árum fyrir stofnun Alþýðusambands Íslands hvatti hann verkamenn til að stofna félagsskap, til að standa á rétti sínum og til að örva vinnuveitendur til hagræðingar í rekstri. Hann brýndi stjórnvöld til að örva þjóðarbúskapinn til að draga úr atvinnuleysi, 40 árum áður en John Maynard Keynes, upphafsmaður nútíma þjóðhagfræði, setti sömu kenningu fyrst fram af fullum þunga í höfuðriti sínu árið 1936. Einar Benediktsson hvatti einnig til háskólastofnunar og háskólabyggingar af brennandi áhuga, hálfri öld áður en húsið reis. Málflutningur hans fór sem þungur þytur landið, eins og sagt hafði verið Jón Sigurðsson. Steingrímur J. Þorsteinsson segir: Í blaði sínu, bréfum og kveðskap frá þessum tíma kemur Einar ekki aðeins fram sem efni í sjálfstæðisleiðtoga og áhugamaður efnalega og andlega viðreisn þjóðarinnar. Hann virðist þar einnig efni í alþýðuforingja og standa nærri jafnaðarmönnum. Þannig hóf Einar Benediktsson merki Jóns Sigurðssonar á loft að nýju, bæði hagfrelsismerkið og þjóðfrelsisins. Einar nefndi Jón Sigurðsson þó sjaldan til sögunar, heldur gerði næsta lítið úr framlagi hans ef hann þá minntist hans á annað borð. Birtist þar ein lindiseinkunn Einars sem átti ef til vill nokkur þátt í því hversu lítt honum varð ágengt helstu áhugamál sín sína daga. Einar var oft illskeittur og ómildur í dómum menn og mál og egnaðist því fleiri andstæðinga og óvildarmenn en efni stóðu til. Þessi tilhneiging Einars eftirtektarverð vegna þess að enginn
hefur ort betur nærgætni en einmitt hann. Eitt bros getur dimmu í dagsljós breytt sem dropi breytir veig heillar skálar. Þel getur snúist við atorð eitt, aðgát skal höfð í nærveru sálar. Svo oft leyndist strengur í brjósti sem brast, við biturt andsvar gefið án saka, hve iðrar margt líf, eitt augnakast, sem aldrei verður tekið tilbaka. Óvæginn og stundum hránalegur málflutningur Einars Benediktssonar hefur trúlega dregið úr sannfæringarmætti hans á heimaslóðum, þar sem menn þekktu hann vel, en hann galt þessa ekki í útlöndum. Þar naut hann ljúfmannlegrar kímnigáfu sinnar og glæsimensku til fulls. Sem trúnaðarmaður Marconi-félagsins lagði hann til að mynda grundvöllin undir þráðlaust loftskeytasamband á milli Noregs, Svíþjóðar og annarra landa, þótt honum tækist ekki að sannfæra landa sína yfirburði loftskeyta yfir sæsímalínur. Jón Sigurðsson hafði allt annan stíl en Einar Benediktsson. Jón gat að vísu verið harður í horn að taka, en hann var einnig mildur í dómum og kostaði kapps að láta menn njóta sannmælis og þakka þeim vel unnin verk, og hann eignaðist marga dygga samherja fyrir vikið. Hann skildi að gott umtal yfirleitt gagnkvæmt og hann lifði eftir því. Steingrímur J. Þorsteinsson lýsir Einari Benediktssyni sem jafnaðarmanni og hefur langa baráttu hans fyrir bættri fátækralöggjöf til marks. Einar veitist einkum að þinni miklu og ranglátu réttarskerðingu sem þurfalingar verði fyrir bústaðarval, hjúskaparstofnun og stjórnmálaréttindi. Ennþá endi eftir að vistarbandinu aldarfjórðungi eftir afnám þess. Lögin svipta hinn vítalausa þurfamann frelsi, æru og mannréttindum, segir Einar árið 1915. Hann segir vistarbandsákvæði fátækralagana að þau slái öllum dyrum opnum fyrir þeirri ómannúðlegu og heimskulegu reppapólitík sem svo lengi hefur verið fjölda landsmanna til eyðileggingar og þjóðfélaginu öllu til ómetanlegs tjóns og vansa. Það var einmitt vistarbandið sem Jón Sigurðsson hafði veigrað sér við að beita sér gegn. Réttur hans til að skipta verustað sem megin kjarni hins svokallaða persónulega frelsis skertur. Réttur hans til þess að stofna heimilisstöðu fyrir sjálfan sig skertur, með því að hann getur orðið hindraður frá giftingu. Öll sú eymd og spilling sem leitt hefur að þessu herfilega harðneskjuboði á Íslandi ómælanleg. Meðan hreppsnefndirnar voru að kaupa fjölskyldur með efnilegum börnum árum saman út úr landinu, var fjölda einstaklinga stíjað í sundur frá því að stofna heimili og oft og einatt með prettum og ofbeldi. Þegar litið til þess eins að slíkt athæfi var álitið hyggileg pólitík fyrir hagsmuni smáþjóðarinnar í stóra landinu, getur maður í rauninni tæplega furðað sig á neinu öðru af þeim ólögum og afglöpum sem hafa haldist í hendur til þess að kyrkja og bæla niður framfarir þjóðarinnar. Allar aðrar orsakir fátæktarinnar heldur en sjálfsvíti eiga eftir mildum reglum mannúðarinnar að veita öreigum hjálparheimild, án þess að þeir missi að neinu leyti virðing eða mannréttindi í þjóðfélaginu. Alþingi hefur lítið sem ekkert fengist við fátæktaralöggjöfina langan tíma. Þingmenn eyða þeim nauma starfstíma sem þeim veittur í alls konar ómerkilega lagasmíð. En ofsóknarlögin gegn fátækum mönnum látin haldast áratug eftir áratug án þess að nokkur hreyfi við þeim. Gæti þjóðinni nokkuð tímann auðnast að fá skaplega skipað alþingi? Ætlandi að þessu ástandi verði breytt einna fyrst af öllu því sem nú stendur í vegi fyrir viðreisn alþýðu? Steingrímur J. Þorsteinsson lýsir þeirri skoðun að Einar Benediktsson hafi síðar orðið afhuga jafnaðarstefnu,
að áhugi hans á efnahagseflingu hafi orðið að auðhyggju, en alþýðu umhyggjan hafi hjaðnað fljótt, enda hafi hún aldrei staðið djúpum rótum í huga Einars. Það er rétt að Einar Benediktsson varð snemma afhuga þjóðnýtingu framleiðsluafla og ríkiseign, en hann var ekki minni jafnaðarmaður fyrir því. Hann var langt á undan samtíð sinni. Þýskir jafnaðarmenn hurfu frá þjóðnýtingar og ríkisegnarstefnu og tóku upp markaðsbúskaparstefnu árið 1956, næstum 60 árum á eftir Einari Benediktssyni. Breskir jafnaðarmenn féllu ekki formlega frá þjóðnýtingarstefnu sinni fyrr en 100 árum á eftir Einari. Réttlætis og hagsældar hugsjón Einars Benediktssonar jöfnuð í skjóli fjármagns hefur aldrei verið í fyllra samræmi við stefnu evrópskra jafnaðarmanna en einmitt á okkar dögum. Kveðskapur Einars Benediktssonar á öllum æviskeiðum vitnar djúpa samúð hans með öllum þeim sem höllum fæti standa. Ævilöng barátta hans fyrir bættum hag Íslands helgaðist af hvoru tveggja í senn, sögulegum og menningarlegum metnaði fyrir hönd þjóðar sinnar, þeim órofa metnaði sem var efstur í huga Jóns Sigurðssonar og knúði hann áfram, og umhyggju fyrir fátæku fólki. Sjá, hinn ungborna tíð vekur storma og stríð, leggur stórhuga dómin á feðrana verk, heimtar kotungum rétt og hinn kúaða stétt, hristir klafan og sér hún voldug og sterk. Allt skal frjálst, allt skal jafnt, réttan skerfsinn og skamt, á hvert skapar hans barn, allt frá vöggu til grafar. Einar Benediktsson varð ekki fyrstur manna til að boða þá kenningu að virkja mætti fallvötn á Íslandi til rafmagnsframleiðslu. Til þess varð fyrstur Frímann B. Arngrímsson, sem hafði farið ungur vestur haf og starfaði meðal annars hjá rafmagnsfyrirtækinu General Electric. Frímann hélt heim til Íslands árið 1894 og flutti löndum sínum þann boðskap að lýsa mætti alla Reykjavík með rafmagnsljósum án mikils til kostnaðar. Frímanni var ekki vel tekið og hann fluttist skömmu síðar til Skotlands. Norðmenn stóðu þjóða fremstir í fossavirkjun. Þeir höfðu virkað fyrstu fossa sína árið 1885, en umtalsverður skriður komst þó ekki á fossavirkjunar framkvæmdir í Noregi fyrr en 20 árum síðar, eða það leyti sem Einar Benediktsson flutti búferlum til útlanda til að stofna þar hlutafélög til að reisa vatnsorkustöðvar og virkjanir á Íslandi. Einar bjó lengstum erlendis frá 1907 til 1921, fyrst í Edinborg og síðan ýmist í Kaupmannahöfn, Oslo eða London, en var þó tíður gestur heima á Íslandi í viðskiptaerindum. Þetta voru féfanga og framkvæmda ár. Einar Benediktsson varð ekki heldur fyrstur til að afla umráðaréttar yfir ýmsum fossum og fallvötnum Íslands til virkjunar, því að það gerði fyrstur manna Oddur Vaff Sigurðsson. Hann kom hingað til lands árið 1897 frá London, þar sem hann starfaði, og náði leigusamningum meðal annars Dettifoss, Goðafoss og Fjallfoss. Breska félagið sem hann starfaði með náði svipaleyti samningum Sogsfossa. Í öllum tilvikum var leigusamninga til ótiltekins eða mjög langs tíma að ræða, 100 til 200 ára. Oddur varð nokkru síðar afhuga framkvæmdum á Íslandi og seldi Einari fossaréttindin. Nærri má geta hverjum augum Einar Benediktsson, sem lagði bæði fé og fyrirhöfn í kaup á virkjunarréttindum, liti nú deilur landa sinna veiðigjald fyrir afnotarétt af fiskimiðum þjóðarinnar og erlenda fjárfestingu í íslenskum útvegsfyrirtækjum.
Alþingismenn í Reykjavík sáu ýmis tormerki á fossaviðskiptum Einars Benediktssonar. Í umræðum á Alþingi var Einar ónafngreindur að vísu, sakhaður svo landráð að engum gat dulist við hvern var átt. Hannes Hafstein ráðherra lagði fram á Alþingi frumvarp til laga til að koma málum svo fyrir að eignar eða notkunarrétt fossa á Íslandi mættu þeir menn einir hljóta sem heimilisfang ættu hér á landi, eða þau félög sem ættu meiri hluta félagsstjórnar búsettan hérlendis. Frumvarpið varð að lögum sömu dagana og Einar var að flytja búferlum úr landi. Þingmenn munu hafa ætlað að með því hefði þeim tekist að setja Einar í stólinn fyrir dyrnar. Einar setti þó ekki pípurnar í sekkin, heldur leitaði leiða til að sveigja áform sín undir ákvæði fossalagana. Þessi saga átti eftir að endurtaka sig. Fossafélagið Títan og systurfélög þess keyptu vatnsréttindi til virkjunar á Suðurlandi og átti langstærsta aflstöðin að rísa við Búrfell og verksmiðjur námunda við orkuverin. En framkvæmdir drógust þar að fossanefnd Alþingis þurfti að fjalla málið. Hún var skipuð 1917 og skilaði áliti 1919, 3 klofin. Nýtt frumvarp til vatnalaga var síðan rætt þing eftir þing og var loks samþykkt árið 1923. Var það mikill bálkur og margskonar hömlur settar á stórvirkjun, fossa og fallvatna. Meðal annars var ráðherra heimilað að taka eignarnámi í þágu ríkisins fallvötn, jafnt virkjuð sem óvirkjuð, teldist slíkt í þjóðarhag. Við þær aðstæður mátti heita ókleift fyrir einstök fossafélög að ráðast hér í virkjunarframkvæmdir. Einar Benediktsson lét þó ekki deigan síga. Loftslag, lifnaðarhættir og jarðstaða Íslands mun lengi halda í við ofstreymi útlendinga inn á vinnumarkaðin hjá oss. En þar, og þar einungis, er svo hætta til sem vakir fyrir mótspyrnumönnum erlendrar framtakssemi hér á landi. Auðmagnið sem kemur utan að er því aðeins hættulegt nokkrum öðrum en þeim útlendingum er leggja það hér í vogun að þjóðblöndun stafi að því. Þetta hefur staðið allt of óljóst fyrir augum margra þeirra sem lagt hafa hér til þessi mál. Þeir hafa gleymt því að lögskipun landsmanna sjálfra ræður hér jafnt yfir útlendu fé sem innlendu og að þess vegna ætti orðið útlent fé í raunréttri fremur að merkja fé Íslendinga sem starfar í útlöndum heldur en fé útlendinga sem starfar hér. Við getum nú ekki sjálfir lengur dregið að opna augun fyrir því að dauð hönd liggur hér yfir öllu atvinnulífi, þótt þjóðin þræli baki brotnu ár út og ár inn. Einar Benediktsson leit svo á að efnahagsstoðin væri að nokkru leyti andlegs eðlis og lægi djúpt í innviðum samfélagsins og í viðhorfum og hugarfari. Hugsunarháttur þjóðarinnar er háður því fyrirkomulagi sem er á löggjöfennar, stjórn og dómstólum. En hann ræður aftur mestu framtakssemi einstaklinga og félaga í þjóðarheildinni. Menn nota aldrei til fulls það frelsi sem þeim er veitt. Meðvitund manna þarflaus afskipti og tilhlautunarsemi annara af högum þeirra hindrar og bælir niður framtakssemi þeirra einnig á því verksvæði þar sem þeim er frjálst að vinna. Þessi höft hafa haldið Íslendingum í hömlu margar aldir og þau eru hinn dýpsta orsök til fátæktar einstakra manna í þjóðfélagi voru. Jafnframt því sem skoðanir verða skiptar einstaklingsráð eða félagsvald innanlands munu 2 stefnur óhjákvæmilega myndast afstöðuna til erlendrar starfsemi og fjárframlaga á því svæði sem lögskipun Íslands nær yfir. Önnur stefnan er sú að draga sem mest af afli og auði annarra þjóða inn yfir óbyggðu víðáttulöndin, þar sem kúgun síðustu alda og nú síðast hirðuleysi og blindni löggjafa óstjórnarinnar innlendu hafa skilið landið eftir fyrir komandi kynslóðir svo að segja eins og óskrifað eyðublað. Og hin stefnan verður sú
að taka varlega við eða jafnvel sporna á móti þeim straum sem leitar á að utan vegna ótta við þjóðblöndun við erlend eignaráð, afkynjun tungu og þjóðernis og svo framvegis. Með nútíma skipun Norðurálfunnar auðmagnið blóð þjóðarlíkamanns og Ísland vantar það blóð. Mér höfum verið svo allt of lengi afskekktir frá þessum straumum sem hafa nært og fætt aðrar þjóðir álfunnar gegnum æðar og taugar fjárveltunar og nú, þegar við vöknum af svefni og sjáum þetta mikla land, óunnið, breiða út náttúrugæði sín fyrir fótum vorum, þá finnum vér að holskefla auð máttarins þarf að velta inn yfir land vort ef þjóðin á að halda sér við og una lífskjörum sínum. Framfarir Íslands mega til að verða því hraðstökkari sem þær hafa dregist lengur. Hugvit þjóðarinnar sem á að geta verið ein megin uppspretta auðs, jafnt því sem á sér stað í öðrum löndum, liggur hér máttlaus og gagnslaus vegna fjárskorts. Vötn og gróðurlönd eru hér helst til nota fyrir málara og ferðasöguritara og aðra sem dást að náttúrufegurð. Auðmagnið vantar til þess að reisa af þeim viðurværi og menningarlíf fyrir 100.000. Þetta fjármagn streymir ekki inn í Ísland fyrir en gerbreyting verður hugsunarháttinn í löggjöf landsins. Hér hefur verið allt of lengi af vísindalausri sleggjudæmandi og hugmyndahatandi smásýni í löggjöf og fjármálum talað hátt öll félagsfyrirtæki sem fjárglæfra. Hér þarf að þagga þá sem standa yfir fátækri vanræktri þjóð með moldvörpu óvild á móti öllu því sem kemur öðrum þjóðum áfram. En það þó aukaatriði. Aðalmerkurinn málsins það að hér þurfa að koma fyrirætlanir sem byggjast á öðru en flokka þitt frá ári til árs og skammsýnni eldhúspólitík frá hendinni til munnsins. Hér Evrópuland, frjósamara, fiskisælla og fjölauðugra en mörg önnur og svo víðáttu mikið að margar milljónir manna gætu lifað hér hámönnuðu þjóðlífi. Allt liggur svo að segja í kalda koli, að nokkru leyti vegna mannfæðar en að mestu leyti vegna framtaksleysis lögstjórnarinnar og bankana yfir alla þá framfara öld sem gengið hefur yfir Norðurálfuna og nágrannalönd vor. Hugsjón Einars Benediktssonar að virkja íslenska fossa með erlendu fjármagni hitaði ýmsum í hamsi og hitar þeim enn. Þorsteinn Erlingsson, skáld og ritstjóri, var einn þeirra sem líkti virkjun fallvatna við landráð. Og föðurlands ást þeirra fyrst það spyr, hve fémikill gripur hún yrði, því nú selst á þúsundir þetta sem fyrr var 30 peninga virði. Slíku málflutningi mátti Einar Benediktsson una, svo mjög sem hann hafði látið réttarstöðu Íslands til sín taka í ræðu og riti. Einar Benediktsson hafði næmt auga fyrir upprennandi afburðamönnum. Sumarið 1914 kom Jóhannes Kjarval heim til Íslands að mála og hélt sölusýningu í Reykjavík haustið til að afla farareyris til frekara náms. Sýningin vakti ekki mikla eftirtekt meðal bæjarbúa. Sárafáar myndir seldust. Einar Benediktsson fékk þá 2 vini sína, kaupmenn í Reykjavík, til að kaupa öll verkin sem gengu af á sýningunni. Og þurfti Kjarval þá ekki að hafa frekari fjárhagsáhyggjur þar sem eftir var námsárana í Kaupmannahöfn. Löngu síðar sendi þjóðmálarinn þjóðskáldinu svohljóðandi afmæliskveðju. Braglind þín mun djúp,
þó þorni tjörn hjá þjóð. En höll þín á hugans björgum mun standa alhrein aldir skálda. Því list gyðja geymir ask þinn. Þetta voru þau ár þegar Íslendingar fóru sjávarleiðina milli Íslands og Evrópu. Einar Benediktsson og Valgerður kona hans fóru margar slíkar ferðir sína daga. Sum árin fór Einar 8 eða 10 sinnum milli landa í viðskiptaerindum, ævinlega á fyrsta farrými. Einhverju sinni fluttu þau hjónin sig niður á 3. farrými til að spjalla við nokkra stúdenta sem þar voru og veittu þeim vel. Eitthvað mun frú Valgerður hafa sagt sem eggjaði einn stúdentinn til þess að gera ónærgætna athugasemd. Hvessti Einar þá augun á hópinn og spurði með þjósti: Hver sagði þetta? Hjarta stúdentsins barðist í brjósti hans. Enginn gaf sig fram. Nokkru eftir að skipið nær landi í Kaupmannahöfn fær hinn framhleypni stúdent þau boð að Einar Benediktsson vilji hitta hann að heimili sínu. Þegar stúdentinn kemur þangað með lífið í lúkunum, líkur einkaþjónn Einars upp útidyrum veglegs einbýlishús þar sem Einar bjó þau árin með fjölskyldu sinni. Leiðir stúdentinn í bókasafn skáldsins þar sem það situr í djúpum leðurhægindastól og þjónninn með hvíta hanska á höndum ber fram sherryflösku á silfurfati, 2 glös og vindl. Erindi Einars þetta. Hann nýkominn að fundi með fjármálamönnum víðsvegar að og þeim ber öllum saman nauðsyn þess að endurreisa íslenska tungu í Norðurálfu og mátti á honum skilja að Alaska, Grænland og Síbería væru þá ekki undan skilin. En við erum engir draumóramenn, segir Einar. Við erum raunsæismenn og við teljum rétt að hefja viðreisnina í Færeyjum. Og má að því ekki stinga upp á því við þennan unga stúdent að hann fari vetrarlangt til Færeyja að kenna þeim íslensku og réttur honum ríflega ávísun. Stúdentinn tók boðinu feginshendi og andaði léttar. Að lokinni Færeyjavist kemur stúdentinn aftur til Kaupmannahafnar og fer þá aftur heim til Einars Benediktssonar til að gefa honum skýrslu ferðina og skila honum myndarlegum afgangi af farareyrinum. Einar virðist þá undarlega áhugalaus ferðina eins og hann sé búinn að gleyma tildrögum hennar og biður stúdentinn að eiga afganginn. Löngu síðar fékk Færeyjafærinn að vita hvernig í öllu lá. Einar Benediktsson hafði spurst fyrir strákinn sem hafði slest upp á frú Valgerði í glæskapnum á 3. farrými og fengið þau svör að þar færi fátækur stúdent úr Borgarfirði sem ætti sér þann draum að læra norræn mál og færeysku. Þetta var Jón Helgason prófessor, síðar forstöðumaður Árnasafns í Kaupmannahöfn. Einar Benediktsson kom víða við. Á heimsstyrjaldarárunum fyrri fann hann upp og lét teikna nýja tegund af kafbáti og tók út alheims einkaleyfi fyrir uppfinningunni. Hann fann einnig upp nýja gerð fallhlífa handa flugmönnum og einmitt það leyti sem hann að glíma við þessi nýtískulegu hergögn ræður hann í Kaupmannahöfn danskan prest til að ganga heim til sín og lesa með sér hebresku. Einar var eins og Jón forseti einarður þjóðernissinni og ekki síður eindreginn alþjóðasinni. Hann var þó meiri heimsborgari en Jón og miklu víðförulli. Skáldskapur hans og málflutningur þrunginn innblæstri frá útlöndum, nær og fjær. Hann hafði einu sinni á efri árum vetursetu í Afríku með styrk frá alþingi. En aldrei orti hann á erlendum málum sem hann hafði þó gott vald á. Í Afríkuförinni þýddi hann nokkur kvæða sinna á dönsku og lét bjóða þau til birtingar í Danmörku, en dönsku blöðin fengust ekki til að birta þau. Vesturíslensk skáld þýddu nokkur kvæða hans á ensku eftir hans dag. Málflutningur Einars Benediktssonar bendir til að hann hafi kunnað hagfræði umfram flesta íslenska samtíðarmenn sína, eins og Jón forseti. En þó eru engar heimildir til að Einar hafi lært hagfræði af bókum. Samt var hann mikill bókamaður.
Grænlandsbókasafn hans eitt sér tældi næstum 1000 bindi. Einar Benediktsson var á hinn bóginn gerólíkur Jóni Sigurðssyni að því leyti að Einar fór gjarnan ótróðnar slóðir og var óbanginn við að berjast þótt á brattan væri að sækja hann. Jón tók á hinn bóginn yfirleitt ekki upp önnur mál en þau sem hann taldi líklegt að kæmust í höfn í tæka tíð. Símon Jóhannes Ágústsson prófessor lýsir Einari Benediktssyni svo. Fyndnin lék svo á vörum hans að það ekki neinar ígjur þótt sagt sé að vel fyndinn maður segi varla fleiri hnittiyrði allt sitt líf en Einar sagði oft á einni dagstund hann var í essinu sínu. Þessi andans auðlegð féll yfir menn eins og holskefla, svo að þeir stóðu sem höggdofa. Við þessa andlegu eiginleika bættist svo hinn mikilúðlega og fagra persóna hans og höfðinglegt fas. Einar var svo svipmikill og tígulegur að hann skar sig úr milljónum manna. En ekki voru allir ævinlega jafn sólgnir í félagsskap Einars Benediktssonar. Hann vann ásamt Davíð Stefánssyni frá Fagraskógi til fyrstu verðlauna í kvæðakeppni fyrir Alþingishátíðina á Þingvöllum 1930. Dómnefndin ákvað að kvæði Davíðs skyldi sungið á hátíðinni og kvæði Einars skyldi sagt fram. Kvæði Einars var samt ekki flutt og honum var ekki boðið til hátíðarinnar og ekki heldur til hátíðarveislu sem Alþingi hélt á 700 manns í Valhöll. Hann fór þó á Þingvöll, gekk svæðið fyrsta daginn fram á kvöld meðan veislugestir streymdu fram hjá honum inn í Valhöll og sneri síðan aftur heim til Reykjavíkur. Aðrir sniðgengu Alþingishátíðina til að mótmæla þjóðfélagsástandinu. Halldór Laxness gerði gys að upphöfnum hátíðarkvæðum skáldanna og orti eigin alþingiskandötu til söngs eftir 1930 og fjallaði mest efnahagsástand líðandi stundar á landinu. Síðustu 20 árin sem hann lifði naut Einar Benediktsson almennrar viðurkenningar sem höfuðskáld Íslendinga að séra Matthíasi Jochumssyni látnum. Í veraldlegri umsýslu náði Einar minni árangri sína daga. Ef frá talið framlag hans til þjóðfrelsisbaráttunnar fyrir aldamótin síðustu, má segja að hann hafi beðið lægri hlut í öllum helstu hugðarmálum sínum. Sigur hans kom síðar. Eftir hans dag risu flest þau mannvirki sem hann ætlaði sér að reisa. Raforkuver, sements- og áburðarverksmiðja, vatnsfallsvirkjanir og málmiðjuver, tók til þeirra væri stofnað í smærri stíl en hann ráðgerði og á öðrum forsendum, því að opinberir aðilar, Alþingi og bæjarstjórnir, höfðu að langmestu leyti þá forgöngu sem Einar hafði ætlað hlutafélögum þeim sem hann hafði stofnað og sjálfum sér. Steingrímur J. Þorsteinsson segir: Verður þá skiljanlegra hvers vegna forusta Einars entist ekki til stórvirkjana. Miklu réðu þar ytri aðstæður, aldarfar og fyrirstöður, en mestu réðu innanverðu öfl. Einar var í senn of stórhuga og draumhuga til þess að henta því hagnýtu athafnalífi. Fyrir sjónum hans hrundu takmörkin milli raunheima og óskaheima. En þar með skapaði hann sér það föðurland sem var honum verðugt yrkisefni. Og félögin og fyrirtækin sem sér nú svo lítinn stað á framkvæmdasviðinu urðu fjárhagslegur bakhjallur hans og gaf honum kost þeirra langdvala erlendis án slita við heimalandið sem gert hafa skáldskap hans yfirtaksmeira og stærra í sníðum en orðið hefði með einangraðri utanlandsvist eða óslitnum embættisferli á Íslandi. Þótt þau megnuðu aldrei að tendra hér rafljós, reisa iðjuver, né grafa úr jörðu góðmálma, þá báru þau neista að þeim bálköstum sem bjarma sinn senda gjörvallt landið fram í aldir. Lögðu nokkrar undirstöður í grunninn að háreistum og óbrotgjörnum hofum í heimi listarinnar. Áttu að því óbeinan hlut að grafið var það gull sem fellur ekki í gildi.
Einar Benediktsson hefði áreiðanlega blásið á ályktunar orða ævisöguritara síns hrunin takmörk milli raunheima og óskheima. Sá sem vill skilja skáldið frá Laxnesi gerir vel í að hugfesta að þegar hann lagði land undir fót var það með þeim ásetningi að verða bæði skáld og kennari. Þrá unglingsins villir sjaldan á sér heimildir. Í sál hins unga manns úr Mosfellsdalnum var umbóta ástríðan að minnstakosti jafn rík listhneigðinni. Þannig segir Gunnar Gunnarsson skáld frá Halldóri Laxness árið 1945. Halldór var þá rösklega fertugur, Salka Valka, sjálfstætt fólk og heimsljós voru að baki og hann var í þann veginn að ljúka Íslandsklukkunni og hafði jafnframt þýtt Fjallkirkju Gunnars Gunnarssonar af dönsku á íslensku, 3 bækur. Peter Hallberg, prófessor í Gautaborg, einn helsti sérfræðingur heimsins í verkum Halldórs Laxness, tekur í sama streng og segir hann hafa þann metnað að vera alþýðufræðari. Séra Emil Björnsson segir svo frá árið 1985. Ég heyrði Laxness segja fyrir 3 árum eða svo, eitthvað á þá leið að menn væru alltaf að ræða og rita skáldsögur hans, eins og honum væri farið að hálfleiðasta. En undraðist hve tiltölulega lítið veri fjallað ritgerðasöfn hans, jafn margt og þau hefðu að geyma þegar á allt væri litið. Hann sagði ekki beint að þau væri engu ómerkari á sinn hátt en skáldsögurnar, en lét næstum liggja að því í það sinn. Heildarritsafn Halldórs Laxness telur hálft 100 bóka. Þar af 20 ritgerðasöfn, 14 skáldverk, 8 leikrit, 7 minningar og 1 kvæðakver, sem Halldór birti fyrir 30 árið 1930 og skipaði honum í hóp ljóðrænustu og skemmtilegustu skálda landsins. Skáldsögur hans hafa verið þýddar á mörg tungumál, en ritgerðirnar hafa ekki verið þýddar nema fáeinar bókmenntagreinar á Norðurlandamál og ekki heldur kvæðin. Bráðum kemur betri tíð með blóm í haga, sæta langa sumar daga. Þá gaman að trítla tún og tölt á engi, engum fyrir unga drengi. Folöldin þá fara á sprett og fuglinn syngur og kýrnar leika við hvern sinn fingur. Þetta fyrsta kvæðið í fyrstu ljóðabók Halldórs Laxness og lýsir hug bóndasonarins til sveitar sinnar.
Halldór var brennandi áhugamaður búnaðarmál og búsumbætur. Hann leit á þær sem lykilinn að almennum efnahagsumbótum. Þegar hann fæddist í litlu húsi við Laugaveginn í Reykjavík, laust eftir síðustu aldamót, þá var lífleg neysluvöruverslun í bænum. Danskir kaupmenn og íslenskir ráku glæsilegar búðir þar sem þeir buðu mikið úrval nýlenduvöru. Hljóðfærasláttur ómaði út á götu úr gættum búðanna. Ein þeirra var Thomsens magasín. Þar svignuðu borðin undan innfluttu kjöti, pilsum og ostum. Enda var allur innflutningur frjáls í þá daga og fyrstu 3 áratugi þessarar aldar. Á 3. áratug aldarinnar fluttu Íslendingar inn á annað 100 tonn af osti auk annars á hverju ári. Frumvarp til laga aðflutningsgjöld af smjöri og öðru viðmeti hafði verið fellt á Alþingi árið 1889 og var þá til þess tekið að verndar fíkn skyldi gera vart við sig í þingsölum í fyrsta sinn. Andi Jón Sigurðssonar sveif enn yfir vötnum. En þegar Halldór Laxness var sestur að á Íslandi 30 eftir langa útivist í Ameríku og Evrópu, þá hafði Reykjavík annan svip en áður. Kreppan lagði lamandi hönd á landið, verslunin var ekki lengur frjáls. Ástand þjóðlífsins bar þess merki að hagfrelsis og framfara hugsjónir Jóns Sigurðssonar og Einars Benediktssonar höfðu lotið í lægra haldi á vettvangi stjórnmálanna. Árið 1931 voru innflutnings- og gjaldeyrishöft tekin upp í reglugerð í skjóli eldri heimilda í lögum. Þetta var gert meðal annars til að hlífa bændum við verðfalli búsafurða í útlöndum vegna kreppunnar. Þessi kreppuráðstöfun átti að vera tímabundin, því var heitið á þingi að höftunum yrði aflétt þegar heimsbúskapurinn rétti úr kútnum. Það heit var ekki efnt. Haftasinnum óx ásmegin. Nú fór að bera á nýjum röksemdum gegn innflutningi búsafurða og gegn frjálsum viðskiptum yfirleitt. Einu var á þá leið að nauðsynlegt væri að hefta innflutning til að spara gjaldeyri. Langt hafta- og skömmtunarskeið fór í hönd. Ólafur Thors, formaður Sjálfstæðisflokksins, og Jónas Jónsson frá Hriflu, formaður Framsóknarflokksins, sátu hlið við hlið í bankaráði Landsbanka Íslands, en Jón Baldvinsson, formaður Alþýðuflokksins, var bankastjóri Útvegsbankans. Þeir höfðu reyndar allir 3 beitt sér gegn fossavirkjunar áformum Einars Benediktssonar og stuðlað þannig að því að þau voru að engu orðin. Þetta voru þau ár þegar stjórnmála og embættismenn skömmtuðu gjaldeyri og lánsfé eftir geðþótta til þeirra verkefna sem þeir höfðu velþóknun á. Annað var látið sitja á hakanum. Það var til dæmis ekki hlaupið að því að afla gjaldeyris til hljóðfærakaupa, enda höfðu skömmtunarstjórarnir yfirleitt ekki orða á sér fyrir tónlistarhneigð. Ýmis konar spilling gróf sig og breiddist út, enda hún ævinlega og allstaðar fylgifiskur haftabúskapar. Ýmsir streittust þó gegn þessari þróun. En enginn lyfti hagfrelsismerki Jóns Sigurðssonar og Einars Benediktssonar herra en Halldór Laxness. Í huga hans voru búvöru viðskiptahöftin ekki einangrað fyrirbrigði, heldur aldarfars einkenni. Umbóta ástríða Halldórs Laxness birtist skýrt í Alþýðubókinni sem hann samdi í Kaliforníu og sendi heim til útgáfu árið 1929 og í ritgerð hans raflýsingu sveitanna sem birtist skömmu áður í Alþýðublaðinu. Halldór segir í einu Ameríkubréfa sinna frá þessum tíma: Það er ekki hægt að halda skáldskapargáfu sinni til lengdar hér á landi. Aftur á móti hef ég fengið nýja lífskoðun og hún sú að það eigi að raflýsa sveitabæi á Íslandi og festa bæina saman, leggja niður kotbíli með lögum en púkka aðeins upp á stórbíli. Ein ritgerðin í Alþýðubókinni heitir þrifnað á Íslandi.
Jón Sigurðsson hafði löngu áður brýnt það fyrir Íslendingum að fara vel með vöru sína, því að ill vara kæmi illum róm á alla þjóðina fyrir óþrifnað og vitleysu. Halldór Laxness gekk skrefi lengra og brýndi nú fyrir löndum sínum að þvo sér daglega og þess háttar. Þá að snúa sér að tönnunum í háttvirtum kjósendum. Oft hefur það haldið fyrir mér vöku hvílík feikna áhrif hinnar almennu tannskemmdir hljóta að hafa á íslenskt þjóðlíf yfirleitt. Ekki aðeins á almenna líðan þjóðarinnar, heldur einnig opinber mál og stjórnarfar. Tannpínu sjúklingar eru stærsti flokkurinn í landinu og í stað þess að skoða sér rækilega upp í hvert þingmanns efni og þinghæfi hans úrskurðað af tönnunum, þá látið viðgangast umtöluslaust að þing meirihlutavorn skipi langþjáðir tannpínumenn. Sannreyndi ég þetta á Alþingi árið 1925, því að þá hafði ég tækifæri til að sjá greinilega upp í íslenska alþingismenn. Þá var enginn vel tenntur í efri deild nema Sigurður Eggerz. En þeir sem vita hvað nýjustu rannsóknir hafa leitt í ljós áhrif tannskemmda á líkama mannsins og sálarlíf skilja hvílíkt alvöru mál þetta er. Sigurður Eggerz hafði einnig þá sérstöðu meðal þingmanna efri deildar að hann einn greiddi atkvæði með fjárstyrk til Halldórs til utanfarar þegar Halldór var að búa sig undir að skrifa vefaran mikla frá Kasmír. Styrkurinn fékkst ekki, en ferðin var farin. Halldór Laxness leit á óskynsamlegt hagstjórnarfar og meðfylgjandi fátækt sem eina tegund óþrifnaðar og ómenningar. Hann var sama sinnis og Einar Benediktsson, sem hafði eggjað landa sína lögeggjan að rífa torfbæina og koma húsakosti og fiskiflota í nútíma horf. Halldór tók undir sjónarmið virkjunarmanna í Fossamálinu, mesta kappsmáli Einars. Náinn kynni mín af straumum í íslensku þjóðlífi birta mér skýra forboða risavaxinnar framtíðarmenningar og skal ég nefna hér þessa. Hetjuskap íslenskra togarafiskimanna, ræktun landsins, virkjun fossanna, ljóð Einars Benediktssonar, hinar dulrænu baksýnir í raunsæismyndum Kjarvals, hetjuandinn í meðferð Jóns Leifs á íslenskum tónhugtökum. Menningar verðmæti eru lífsþægindi og gagnkvæmt. Menning er efnahagsfyrirbrigði. Það er menning að skapa sér umhverfi þar sem tök eru á að notið verði andlegra verðmæta þegar stríði dagsins er lokið. Menn hafa ekki hálfu not af lífinu ef þeir lifa því óklipptir, skítugir og lúsugir í ruddalegum kofum við örbirgð og subbuskap. Subbuskapur og sukk eru 99% skilgetin afkvæmi örbirgðar, hvað sem talsmenn örbirgðarinnar segja. Það er glæpsamlegt að kenna fólki að það eigi að fara alls á mis. Númer 1 er að berjast fyrir bættum lífskjörum fátæks fólks. Það er sem sagt hálfgerður hundamatur að prédika sannleikann fyrir fólki sem lepur dauðan skel. Lepja Íslendingar þá yfirleitt dauðan skel. Heilabrótalaust er ekki hægt að komast nær sannleikanum. Tökum kauptúnin. Erlendur meðalöregi lifir við betri kjör en íslenskur meðalborgari. Ég veit það af eigin kynningu. Verkamenn í París éta smjör, íslenskur meðalborgari lifir á margaríni. Þjóðernis hetjurnar og aðrir stofulegarar í kauptúnum segja að í menningargreinum mínum kenni vanþekkingar á þjóð og þjóðháttum, en ég tek mönnum vara fyrir að trúa þeim. Ég gæti best hugsað að engin maður hafi gleggra auga fyrir þjóðsinni en ég. Ég hef lagt á mig meira erfiði en allir þjóðernis spekulantar voru samanlagðir til þess að kynnast henni. Ég hef þreigað á slagæð þjóðlífsins af nærgætnari íhygli en allir þessir pólitísku flugumenn samanlagðir.
sem taka kaup fyrir það að bítast eins og náttúrulausar kettlingar í dagblöðunum. Ég er ekki háður neinum pólitískum flokk, engum lánadrottni nema Guði og tek ekkert kaup. Ég veit sem sagt að í hverri sveit eru til nokkrir stórbæir, þar sem þingmenn gista á yfirreiðum og útlendir skemmtiferðamenn byggja á dóma sína íslenskt sveitalíf. Á höfuðbólum er ýmislegt eins og á að vera, en smábæirnir eru 20.000 fleiri en stórbæirnir og þar er ekkert eins og á að vera. Ég er sérfræðingur í kotónum. Það er í kotónum sem þjóðin býr, alþýðan. Þar er hinn kjarngóða bændamenning sem stofulegarar í kaupstöðunum leika með lottarabrögðin í dagblöðunum. Einyrkinn tekur gestinum á mikilli risnu. Dúkur er lagður á borð og gesturinn er settur við súr svið, rúgbrauð og aðrar kræsingar. En á meðan situr bóndinn á kofforti út í horni og hámar í sig súran blómur, lepur þunna súpu og spyr mann spjörunum úrum í Jónas frá Hriflu og Kristján Albertsson í stað þess að leita fræðslu Guð og sálina. Fátæktin setur mark sitt á allt. Bæinn sjálfan, hvern búslut, hverja flík, hverja hugsun, hvert tillit. Ég hef komið í þau héröð á landinu þar sem allir voru kriplingar. Eða réttar sagt, fólki leit út fyrir að hafa gleypt kripling. Strit, háskar, hríðar, kuldi, barningur, þrengsli, myrkur, fíla, fáfræði, vonleysi, uppgjöf. Þetta eru leksyurnar sem ég les aftur og aftur í andliti manns eftir mann. Þær standa skrifaðar í andlitsdráttunum, augnaráðinu, limaburðinum, vaxtalæginu, málróminum. Enginn hreyfir höndni fót til að útmá þessar hroðalegu leksjur. Enginn þessara lögfestu spekinga vora finnur hvöt hjá sér til að hreyfa litlafingurinn í áttina til að hefja menningarskilyrði þjóðarinnar. Það á að tæma út kjálka sveitirnar, afdalina, annesinn, heiðarnar, úteyjarnar og einangruðu fjarðarhólurnar, þar sem fólkið á í harðastri og tilgangslausastri lífsbaráttu og samgöngubætur eru hvað óhugsanlegastar sækir fámennis og fjarlægða. Það á að koma fólkinu fyrir á hæfari stöðum, þar sem lífið kostar minni þrældóm, minna sálarmorð, minni mannskemmingar, jafnvel þótt eftirtekjan kunnað verða rýrari pró svauðkind. Afganginn af landinu mætti nota fyrir draumaland. Halldór Laxness skrifaði margar beittar blaðagreinar á 5. áratugnum og gagnrýndi innflutningsverndina og aðra anga búverndarstefnunar. Hann sá það í hendi sér að markaðsfyrring framleiðslunnar hlaut að bitna á verði, gæðum og hollustu matarins á borðum landsmanna og á lífskjörum fólksins leið og þá ekki síst á bændum sjálfum. Málflutningur Halldórs var liður í baráttu hans fyrir bættum kjörum fátæks fólks og á að mörguleiti jafn vel við á okkar dögum. Íslendingar eru hinn eina þjóð heimsins sem lifir við ávaxtabann. Einu sinni í vor ráku menn upp stór augu í Reykjavík. Það var allt í einu komið dálítið af eplum í búðarglugga. Hvaða slys hafði borið að höndum? Yfirvöldin sendu jafn snemma eplunum yfirlýsingar til dagblaðanna, þar sem þau beiddust afsökunar á þeirri óhæfu að þau hefðu neyðst til að kaupa nokkur epli handa Íslendingum.
þetta í eina skiptið sem yfirvöldin hafa beðist afsökunar í dagblöðunum fyrir opinberar stjórnarráðstafanir. Nú komið undir jól og enn finnst engin ávaxtailmur úr búðunum og ávextir eru enn flokkaðir með eiturblöndum og aðeins afhentir sjúklingum gegn lyfseðli. Sumir einfeldningar halda það sé einhver hagsýni bak við ráðstafanir ávaxtabann, en því fer fjarri. Væru heimsviðskipti nokkurn veginn skapleg, myndi vera margfalt ódýrara að flytja inn í landið útlent kjöt til neyslu en framleiða það hér með þeim háttum sem nú eru hafðir þar á. Á síðastliðnum vetri sannaðist það, svo ekki verður deilt, að það borgar sig betur fyrir íslenska neytendur að kaupa smjör frá Bandaríkjunum en neyta innlends smjörs. En það var þá reyndar ófáanlegt. Hið innflutta ameríska smjör reyndist alltaf því 40% ódýrara hingað komið með tollum og öllu saman en innlend smjör. Að vísu var útsöluverð þess af yfirvöldunum ákveðið hið sama og innlends smjörs og verðmunum sjálfsagt úthlutað í einhvers konar styrki eða verðjöfnuna gjöld handa ölmusu fyrirtækjum hér innanlands. Hagkvæmara mundi bæði fyrir framleiðendur og neytendur smjörs á Íslandi að kúabúin væru rekin fyrir vestan haf en fyrir austan fjall. Komi í ljós að ekki sé hægt að framleiða kindakjöt og aðrar sauðfjárafurðir á Íslandi þannig að verð og gæði standist samkeppni við sömu vöru erlendis, hlýtur þar að koma ofur einfaldlega að við hættum framleiðslu kindakjöts og kaupum þessa vöru frá útlöndum við litlu broti þess verðs sem framleiðslu kostnaðurinn setur íslensku kjöti. Gagnrýni Halldórs Laxness á innflutningsverndina sýnir að hann hafði gott vald á hagfræði, enda tókst talsmönnum innflutningshaftanna ekki að hrekja rök hans á þeim grundvelli. Þeir beittu öðrum brögðum. Séra Pétur Magnússon frá Vallanesi hélt því fram á prenti að sóðaskapurinn sem birtist í bókum Halldórs, ekki síst sjálfstæðu fólki, gæti spillt útflutningsmörkuðum Íslendinga og haft alvarlegar efnahagslegar afleiðingar fyrir þjóðina. Arnór Sigurjónsson bóndi segir í ritdómi sömu bók að höfundur hennar sé haldinn mannfyrirlitningu, fyrirlíti alþýðuna sérstaklega og sagan sé klámsaga í upphaflegri merkingu orðsins, svívirðingasaga. Halldór Laxness gafst ekki upp. Hann gerði sér grein fyrir umhverfislið landbúnaðarmálanna og stakk fyrstur upp á gjaldheimtu til að draga úr gróðureyðingu eins og hagfræðingar gera yfirleitt á okkar dögum til sjós og sveita. Enginn einstakur skaðvaldur hefur spillt Íslandi eins og sauðkindin. Nú eru bílar skattlagðir sérstaklega nema þeir séu notaðir til landbúnaðar. Landbúnaður þarflegur. Önnur störf meira eða minna óþarfleg. Eða ætti maður að segja landbúnaður æðri skemmtun, æðri munaður, eins og bækur. Önnur störf eru óæðri skemmtun, óæðri munaður, eins og brennivín. En úr því öll óþörf hestöfl vélræn hafi verið skattlögð, hvernig væri þá að snúa sér að hinum lifandi hestöflum í landinu? Ekki tími til komin að skattleggja þessi 40.000 óþarfa hross sem höfðu til að svíða gróður landsins? Halldór hafði kynnt sér búnaðarmál í nálægum löndum og hafði staðtölur þau á reiðum höndum til samanburðar við Ísland. Íslensku fjárbúin eru alveg áreiðanlega of lítil. Sé blaðað í fasteignamati sést að aðaltekjustofn furðumargra bíla innan við 100 fjár. Íslensk fjárbú eru ótrúlega miklu minni en jafnvel í löndum þar sem
Ekki stundum nein sauðfjárrækt að ráði eins og til dæmis í Bandaríkjunum og Svíþjóð. Kotbú í Montana hefur ekki undir 200 fjár. 1 til 2000 kindabú þykir þar sæmilegt. Svíjar telja að ekki geti með nokkru móti borga sig að hafa fjárbú með færri ám en 200 og kotbúskapur samt. Þessi orð Halldórs frá 1947 eiga við enn í dag. Nú eru sauðfjárbú 2700, næstum helmingur þessara bíla hefur innan við 100 fjár, næstum 3 af hverjum 4 hafa innan við 200 fjár og 9 af hverjum 10 hafa innan við 300 fjár. Landbúnaður á Íslandi þannig stundaður að það eru áhöldum fyrir hvors þörfum mann sér miður framleiðandana eða markaðarins. Landbúnaðarafurðir eru hér fátæklegri en í flestum öðrum löndum, þótt Ísland sé að mörgu leyti tilvalið landbúnaðarland. Líklega hvergi á byggðu bóli jafn miklu vinnuafli sólundað til að ala litlar hjarðir og hér. Megin íslenska sveitabúskaparins það að hann almennt rekinn á grundvelli sem lítið á skylt við landbúnað og enn minna við iðjurekstur í nútíma skilningi. Halldór taldi nauðsynlegt að fækka búum og stækka þau til að tryggja hagkvæman búrekstur og taldi samyrkjubúskap vænlegastan í þessu skyni. Hann lagði þó ekki mikla áherslu á þá lausn, enda bar hann til að mynda mikið lof á stórbúskap danska athafnamannsins Thors Jensen að Korpúlfsstöðum. Halldór leit ekki svo á sjálfur að í sjálfstæðu fólki væri boðuð marxistisk lausn öðru fremur á vandkvæðum bænda. Sú bók var fyrst og fremst uppgjör við einyrkjabúskap og meðfylgjandi fátæktarbasl af völdum rangrar stjórnarstefnu. Þessir hugsuður segja að búskapur í strjálbýli sé ekki aðeins Íslendings eðlið sjálft, heldur sé það fortakslaust mjög hátt siðferðisstig og dygð að hafa langt á milli bæja. Búa síðan búskaparins vegna og rækta ræktunarinnar vegna til þess að göfga sálina, án þess að slík starfsemi hafi nokkurt þjóðfélagslegt markmið eða hagrænt í gildi. Landbúnað á að stunda sem fagra en óarðgæfa list. Og hafi bændur hvorki í sig né á, þá skal þeim fá 100 milljón krónur á almannafé undir alls konar yfirskyni svo þeir geti haldið áfram í lengstu lög þessu samblandi af meinlæta lifnaði og sporti. Móti þessari ómennsku og ómyndarskap í atvinnuháttum og vinnubröðum verður að skera upp herör í landinu ef lýðveldið Ísland á að geta orðið hlutgengt meðal siðmenningar þjóða. Umvandanir Halldórs Laxness vöktu hörð viðbrögð, hvort sem þær birtust í beinskeyttum ritgerðum hans eða óbeint í skáldsögunum. Stærstu stjórnmálaflokkarnir tveir, sem sátu þá eins og nú ýmist að völdum á víxl eða báður í einu, litu á hann sem hættulegan andstæðing. Salka Valka öðrum þræði skýrsla sjávarútveg. Jóhann Bogasen, útvegsmaður með meiru, forsjónin í lífi fólksins á Óseyri við Axlarfjörð, án þess að kunna muninn á debet og kredit. Sjálfstætt fólk með líku lagi greinargerð landbúnað. Bjartur bóndi í sumarhúsum fórnarlamb búverndarstefnunnar. Skáldsögurnar og ritgerðirnar renna sumstaðar út í eitt, þar sem sögupersónur rökræða við höfundinn og andstæðinga hans úr blöðunum. Kaupfélagsstjórinn í sjálfstæðu fólki kallar læknin þjóðnýðing, rótleysingja og pólitískan hrossabrest, kaupstaðaruppskapning sem sé fullur af útlendum belgingi, þjóðernislausan bókabíus og þannig áfram. Peter Hallberg segir:
Í þessa þulu kann Halldór að hafa hagnýtt sér bæði andan og orðaforðan í þeim ásökunum sem hann hafði sjálfur orðið að þola. Í augum óvina sinna var hann að minnstakosti erki óvinur íslenskrar erfðamenningar. Guðmundur Friðjónsson skáld á Sandi skrifaði til dæmis að í skáldskaparstefnu Halldórs byggi illur andi sem grefur undan sjálfsbjargarviðleitninni, lamar fegurðartilfinninguna, kippir fótunum undan trúnni á lífið og gerir þjóðina víðfræga að endinum. Margir aðrir tóku í sama streng. Það var ekki bara boðskapurinn sem vakti andúð, heldur einnig orðfærið og rithátturinn. Barnakennarafélag Þingeyjarsýslu gerði samþykkt það að Halldór Kiljan Laxness kynni ekki íslensku og bækur hans væru árás á barnakennarastéttina. Halldór svaraði að þá hefðu Jón Sigurðsson og Jónas Hallgrímsson varla heldur kunnað íslensku, því að hann hefði í öllum aðalatriðum sótt ritreglur sínar til þeirra. Halldór átti einnig marga dygga aðdáendur og stuðningsmenn meðal lesenda sinna. Það var ekki alltaf auðvelt fyrir hann að finna útgefanda framan af, en bækurnar seldust. Og Halldór Laxness átti það sammerkt með Einari Benediktssyni, að afkoma hans frá degi til dags var óháð því hversu málflutningur hans mæltist fyrir í stjórnarráðinu. En honum var ekki veitt nein opinber viðurkenning á Íslandi fyrr en eftir að hann hlaut Nóbelsverðlaun árið 1955. Skáldalaun hafði hann að vísu fengið áður eins og margir aðrir rithöfundar, en hann var færður á milli flokka eftir því hvernig vindar blésu á vettvangi stjórnmálanna. Það eru heimildir fyrir því að barátta Jóns Sigurðssonar og samherja hans hafi ekki í fyrsta lagi verið háð við hina erlendu nýlendustjórn, heldur einkum og sér í lagi við þá menn hér heima sem eru hræddir við að fylgja því sem þeir vita rétt. Það er hörmulegt þegar menn fara að líta á embætti sín, stöður eða langstraust sem gíligjafir sér til handa fyrir að fylgja fram því sem þeir vita að er rangt. Þegar einhver álitlegur hópur manna í framáliði þjóðar hefur þannig mist hið innra sjálfstæði, glatað hugmyndinni manngildi, þá er ekki góðs að vænta. Halldór Laxness er mestur heimsmaður íslenskara skálda ásamt Einari Benediktssyni. Veröldin öll hefur verið vettvangur hans, einkum Evrópa. Hann var hálfan mánuð að læra ítölsku og 4 ár að læra forníslensku svo að hann gæti skrifað gerplu. Þeim tíma hefði kannski verið betur varið til að læra kínversku, sagði hann síðar. Útivistin öll gerði hann að enn meiri íslendingi en hann hefði ella orðið, eða svo fannst honum sjálfur. Nú er ég búinn að vera 9 ár, svo að segja, á stöðugu ferðalagi. Land úr landi. Ég finn það að ég fer ekki að taka mig saman úr þessu, þá er ég bara rótlaust rekald það sem eftir er ævinar. Það er vitlaust að slíta sig upp úr jarðvegi og menningu síns eigins lands og þjóðar og vera flækjast milli útlendinga árum saman. Maður kemur með þessu lagi hvergi af fullu gagni, verður hvorki heill né hálfur, innir hvergi af hendi neitt pósitíft. Ég er Íslendingur, hinn fullkomni Íslendingur. Peter Hallberg er sama sinnis. Yfirleitt getur greindur og víðförull Íslendingur haft óvenjulega möguleika á því að horfa hleypidómalaust heim til Íslands og út til umheimsins. Ágætt dæmi þetta er Halldór sjálfur. Frá útsýnistað sínum á Sikiley og við lestur surrealistiskra stefnuskrárrita hafði hann sem reiður ungur maður fellt ómilda dóma íslenskt menningarástand. Samhliða bjó sig hjá honum dýpri skilningur og ást á íslenskum verðmætum. Sjálfur er Halldór í engum vafa Jónas Hallgrímsson sem hann dáir umfram önnur skáld.
þótt nærri stappi öfugmælum í íslenskum eyrum það stórborgin sem fóstrað hefur skáldgáfu Jónasar Hallgrímssonar og komið henni til þroska og hann í því engin undantekning frá öðrum stórskáldum heims. Stórskáld eru ævinlega undir áhrifum borgarlífsins eða annara stórra staða í andstöðumerkingu við sveitirnar. Sveitamaður getur ekki farið að yrkja af skyggni dýpri vitundar náttúruna, starfið og lífsbaráttuna fyrr en höfuðstaðirnir hafa opnað honum fjarvíddir og frjóvgað sálans lærdómi og listum. Því aðeins getur listamaður orðið góður heima hjá sér að hann þekki allt sem best gert í heiminum og kunni að notfæra sér það rétt, ekki sem abi þess heldur herra. Halldór Laxness hafði ekki sérstakan áhuga á stjórnmálum umfram áhuga menntamannsins og gaf sér því ekki mikinn tíma til stjórnmálastarfa þótt þjóðfélagsumbóta ástríða hans og samúð með fátæku fólki renni eins og rauður þráður í gegnum verk hans öll. Þrítugt hefur hann enn sem komið engan fastan samastað í pólitík. Áhugi minn á því sviði einvörðungu hagræn. 3 herbergja íbúð með rafmagni, stuttur vinnutími, mikið næði og góð menntun handa alþýðu, samvinnusnið á verslun, útgerð, búskap, stórstíluð samvinna eða ríkisbú handa bændum og kotbúskapur lagður niður. Hann var úthrópaður kommunisti í blöðunum, en hann hirti ekki að andmæla því. Hann gekk ekki í kommunistaflokkin meðan flokkurinn hét því nafni fram til ársins 1938, en hann stuðlaði að stofnun sósíalistaflokksins það ár og gekk til liðs við hann og aflaði flokknum trúlega meira fylgis, að minnstakosti meðal menntamanna, en flestir aðrir menn. Ég hvektur á því að ganga og snemma í flokka. Ég fór sem sagt einu sinni að játa kristna trú af því að ég hélt að grundvalla kenninga kristindómsins væru samræmanlegar við rök mannlegs lífs. En ég gerði það of snemma. Brennt barn forðast eldinn. Nú þori ég ekki að játa mig kommunista fyrir en ég hef skapað mér skoðun það af eigin sjón og reynd að hve miklu leyti kommunismin samrýmist rökum mannlegs lífs þar í landi sem verið að gera tilraunir til að framkvæma hann. Hins vegar dettur mér ekki í hug að efast það svo hagfræði kenning sem liggur til grundvallar kommunismannum eins vísindaleg og til dæmis geislalækningar og markmið hennar að styðja lífið og fullkomna mannin í staðinn fyrir að kapitalismin miðar vitandi við að dauða og tortímingu. Ég hef alltaf talið mig vinstri sósíalista. Halldór Laxness fór til Rússlands á 4. áratugnum og skrifaði 2 lofsamlegar bækur ástandið þar, eins og ýmsir aðrir rithöfundar frá öðrum löndum gerðu einnig á þeim tíma. Aldarfjórðungi síðar sneri hann við blaðinu og viðurkenndi að sér hefði skjöplast. Stærsta axarskaft okkar vinstri sósíalista fólst í trúgirni. Það í flestum tilfellum meiri glæpur að vera auðtrúa en vera lifari. Við höfðum hrifist af byltingunni og bundum vonur okkar við sósíalisma. Sannur Tómas trúir hins vegar ekki að lausnarinn hafi risið upp þó hann þreifi á naglaförunum og síðusárunu. Við trúðum ekki þó við tækjum á því hvílíkt þjóðfélagsástand var í Rússlandi undir Stalín. Við trúðum ekki að því aðrir leguðu að okkur að það væri gott, heldur að því að við lugum því að okkur sjálfur. Viðurkenning Halldórs Laxness kom seint
að sumum fannst, en hún kom þó og hún heyrðist svo að lesendur hans heima og erlendis tóku eftir henni. Og hann var samkvæmur sjálfum sér. Hann fór ekki í framboð árið 1963 gegn stjórninni sem lyfti ávaxtabanninu og hann skipaði nafni sínu ekki á framboðslista eftir það. Halldór Laxness hefur verið umdeildur dagana, ekki síður en hitt höfuðskáld Íslands á öldinni, Einar Benediktsson. Þeim tveim dugði ekki að yrkja Ísland af áhorfendabekk. Þeir voru frjálslyndir, djarfir og framsýnir umbótamenn. Ranglæti, fátækt og fáfræði voru eitur í beinum þeirra beggja og djúp andúð á þessu þrennu var einn þykkasti þráðurinn í þjóðfélagsumbóta ástríðu þeirra. Þeir voru knúnir áfram af ströngum metnaði fyrir hönd þjóðar sinnar í straumhörðu samfélagi stórþjóðanna. Og þóttir væru báðir nær ávallt í minnihluta í innanlandsmálum, eins og Jón Sigurðsson hafði verið á undan þeim, þá standa þeir nú allir þrír með pálmann í höndunum við upphaf nýrrar aldar. Viðhorf þeirra til markaðsbúskapar, millilandaviðskipta og erlendrar fjárfestingar í framfaraskyni hefur heimsbyggðin nær öll gert að sínu sjónarmiði hinn síðustu ár með rök og langa reynslu að leiðarljósi. Ísland hlýtur að fylgjast með þeirri þróun. Það er að elska, byggja og treysta á landið.